nihang nijang nirem nitur kedo-an Sumseso Karbi karkli kaphejo aron barim arat kedo-an aphan nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen, KKCA pen kadokave aphanta kardom nangpajirlo, kardom. Lapen nanglitum nihang nijang nirem nitur kedo-an Sumseso Karbi karkli kaphejo arat aphan Arnam ahirjume pen nelitum pherangke amei kepha pen klardak pen kachiniji aphan neli Arnam klengri along hirjume hangponpo. Ehem, ehem, hem Arnam. Nihang nirai Arnam, nijang nirai Arnam, nirep nirai Arnam, nitur nirai Arnam, arpan sirkep, arjong sirkep nangkim Arnam, arju Hemphu Mukrang Pira Sinja Arnam. Ehem, ehem, hem Arnam. Ode pedap adap pedap arni, jangte nime arni, nitur arni, khelan arni, khebor arni. Pini jo nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, ameiphu Bidya Sardun Kongchunbang pen chenglok kuru kulak atum pen pini pherangke amei kedoji pusi itum jo nangkengri nangkengthi along men cheparno mun cheparno, nangmen chetaram nangmun chetaram, nang Hemphu nang Hemthe apot Karbi kerai Karbak kerai aron pangtang anim pangtang abang. E jo nihang raidet, nijang raidet, nirep raidet, nitur raidet, arpan sirkep arjong sirkep kimdet abang. Jo pini nelitum Karbi aron barim arat do-an kachingrumji pusi nelitum ta nanglong pen ansose jakong keme, horang keme, bidi keme, sore keme, lam keme, lun keme kelong thuji aphan hirjume nangkachohang, lasi opo lasi opai. Pini nang puthe kengri, pithe kengri, puthe adak, pithe adak, dak nangpidun tha, hak nangpidun tha pusi men nangcheparno mun cheparno si ser bongchin pen, rup bongchin pen jo men nangchetaramlo mun chetaramlo, men nangchedeng-unnon mun chedeng-unnon. Nangmen charju nangmun charju rapo, puthak jo nelitum la nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi aron barim arat pen nelitum kachingrumji arni nelitum chesi chedang ponbomlo. Lasi labangso kachesi kachedang along don mekar saru sarhang akrim angphar riso ejang mekar don suri pen kachetong, suri armung lak armung sitame kachetong thume, kachethan kachimum thume aphan po nelitum rik ponme sang ponme pusi nanglong jakong kehang horang kehang lo po, men charju mun charju ra jakong nangpidunnon, horang nangpidunnon, bidi nangpidunnon, sore nangpidunnon, lam pachechap king pachechap not det po, men charju mun charjunnon. Hem, hem, hem Arnam, oi pothe, oi pithe, oi sumthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe, oi po Mukrang, oi pi Mukrang, oi bang Mukrang, oi hang Mukrang, long Mukrang, langpo hangpo, oi pireng. Yo, bisa. Pi Lamphong hoi mai tar biar isai tak sepun. Bisa. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA asai hem along pherangke amei kepha alam aputhak kecheng pen kejut thanthe aphrang aphrang neli Karbi arat nihang nijang nirep nitur kedo-an aron barim arat aphan aphrangsi kachepachini akardom nangpajir-iklo. Non neli along do lake Karbi Kurusar Chingrum Amei atiripi along manpeng kethenei nelitum kachinghonnei akehai Dhonsing Teron Pongsi, alangli ke KKCA ameiphu iklo, alangli la. Lapen adunthu ilitum along do Karbi Kurusar Chingrum Amei along kaike jo parni sitame bidi sore nangkethan nangimumdun nangkepare nangkephalengdun ketok kelang pen chenglok kadokave birti apuru along kiri kesang along kaike nangkacherapdun ver abangphu akehai Jit Kumar Rongpi, KKCA abidi asar, alangli lo. Lapen nelidun KKCA klembangphu alangli nelidun kongchunbang lo, akehai Samsing Killing, alangli lo. Lapen neli along dothulang, neli along kaiketa bidi sore nangkepidun kurusar akehai Borsing Rongphar, alangli ke kurusar lo. Lapen neli along dothulang Karbi Kurusar Chingrum Amei kiri kesang havar amei aphan kacheraikom ver abangphu akehai Longki Kramsa, KKCA Inglongkiri havar amei ameiphu lo. Lapen kurusar neli along dothulang kurusar aja. Kolom Sing. Ha? Oh, Kolom Sing Kramsa, alangli ta neli along kurusar iklo. Lapen pu dothulang Babu Sing Teron, alangli abangke KKCA along kachethang abangphu lo, havar amei along. Alang Babu, lapen pu abangke Chandra Teron, abangke KKCA havar amei along, Inglongkiri havar amei along klembangphu lo. Si pini pherangke amei kepha abangke jasemet thethom alam pensi nelitum pherangke amei chopha ponlo. Labangso apherangke amei kepha abangke Karbi arat aron barim pirthe plangrap pen khei angthek nangkemancheng akhei aphansi labangso pherangke amei nelitum pen pha ponlinlo, nang kepha-iklo. Non nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ta kachesik ke lapu helo. Karbi aron barim do-an chingrum nang pu nelitum kedamtang 2018 aningkan pen sitame nelitum Bongchin Arnam pubom angbom pubom angbomsi penang an ningkan pho arta nangtengtanglo. Lasi ilitum aphan Arnam ahirjume chelonglo pusi nelitum abang chehok lapen nelitum ning chingsamlo Arnam Hemphu Mukrang Pidak Sinja Penghu Recho Barithe Bari-e Than Chibi Arnam do-an aphan ta nelitum ning chingsam lapen nelitum ning arong pen nelitum Arnam aphan chorolo lapen Karbi arat ladak nelitum Rongchin Arnam kipu pu along nangkachetongdun pen kadokave aron barim arat do-an ahirjumelo lapen ladak Karbi Anglong kedoprong asumsi a-Karbi arat ahirjumelo pusi nelitum ning charonglo. Athema ilitum kachinghon nei, Karbi Anglong Autonomous Council along kachari manpeng kethenei ilitum sumsi akhei kachinghon, ilitum Karbi akhei kachinghon nei manpeng kethenei akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir lapen Team Karbi Anglong lapen asong do-an pen labangso kamatha kachetonrap abangke isi Arnam ahirjume pusi nelitum KKCA pen abang nelitum jongponthiplo. Si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan jasemet pet nelitum KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum ning aklong ning ingthir-et pen nelitum alangliphan choro pilo Karbi aron barim do-an aphan nang kapaningrumji mate ning isi achetai along nangkevanji pu alangli pen kamatha pen nelitum song do-an aphan nelitum aphan nangkapangrum thek apot alangliphan chorolo. Karbi Kurusar Chingrum Amei, Hemphu Mukrang Adorbar, Rasinja Asong, Longri Krehini Sar Habe Amei, Karbi Rong Asar Amei, lapen Waisong Ser Hongthom Amei, lapen thu Karbi Honghari Youth Association, Karbi Honghari Amei, Karbi Indigenous Youth Association, Karbi Honghari So-arlo Amei, Karbi Anglong Karkli Kaphejo Amei, lapen kechenglo song krephli Phu Longchap Sarpo pen chenglok pen kedo-an asong la aron atang nim kachepereng angthek chepereng ra sining pirthe adang along kiri kesangdunji pu kemang raprap asong atum an aphan nangphasi patumi niphai tarik 4 hadak Urmi arni alangli dak Obotriang Craft Center along mei nangphalo. Alangli lam athetin angkungtin akehai Doctor Tuliram Ronghang kaningje aputhak nelitum arjudunlo, KKCA pen nelitum chetongdunlo. Lasi ning samlo. Kaprek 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 anim ta bang chebong charvo chechok chetheng avepin, chesorsa chemorsa avepin pen bang pirthe along Nilip Nihang ta Rongkhang Amri Chinthong chethang pluklo. Lasi ilitum a-Karbi akhei ta menot langno not seta khei angthek penaklo, imen kachelong, ikur kachelong, ipindeng isumpot, kekim kerang atomo alun alam kachelong ke la hako pen kevang ajutang angthek aron barim aron pensi nangplang nangchamlo pusi lata sining pirthe adang nihang nijang nirep nitur kedo-an akhei along ta rikdun nang sangdun nangpo, laso akemang along labangso amei nangpha pen nelitum ning sampik alangliphan chorolo. Lapen labangso amei kapachunji aphan lakh 2 armu ma lakh 5 armu seta chetong raprap nang pu kachingvai angbong pen neli kachiningri kangtung abangke Sumsi So Karbi aron barim arat kedo-an, adontin ahem se kachorkli arat kedo-an. Meti tame lapuson Karbi aron barim det chingrum nang pu abangke khei along, Karbi akhei along, aron barim akhei along abangke kechengsi lo. Lasi akehai kadokave Karbi Anglong kedo song chari, mei chari atum, akethe akeding atum an sitame labangso arni abangke ning thira pen chetong lonang. Kaprek kaprek anim atum ta bang chepaklang bomlo, chepangthir bomlo, ilitum ta methang anim bang chepangthir. Labangso amei bang non nelitum bang tarik chingvai thula. Nelitum Non labangso Matijong achiklo niphai 12 arni nelitum ako Sombar pen nelitum chingvai thulang. Lapen kadokave abang nelitum Karbi Anglong Autonomous Council la non abang ke atiri kamseng elo mati di la CEM pen bang ako Baiphu Kongchi bang tuk tek elo, alanglitum si arni hotpo. Nelitum kachinidun ateng pu tangte labang ke January first week angbong si nelitum labangso program keklem ponji mate labangso asai kepachun ponji aphan nelitum kachingvai ateng pen pote lasonsi nelitum thik ponlo. Lasi pu maiphu dolang apotsi maiphu pen ta nangpathan pon nang, seta neli jongjong kongchun nang. Neli ta nangchetongdun nangpo. Lapen nelitum kadokave edon inut Karbi Anglong arat bangso arni mohot ponlo tangte lakh 2 chot kali, lakh 4-5 kedo a-Karbi itum cheto nangpo. Itum aphan ke non ke minority ason seman thudetlo. Itum Sixth Schedule kedo akhei aphansi non ke others along nangbikoklo. Others mane other, Karbi Anglong ta other nangbikoklo tangte chelangno dak. Lasosi itum aphan ke Hindu ta kali, Christian ta kali, itum ke isi adim dokok akhei pina. Lasi non abang ke itum labangso anim kacheklangdunji aphansi non kachingrum nangpo, kacheto nangpo, lasi nelitum ta Karbi Kurusar Chingrum Amei pusi ta ki-ir ponlo nelitum Kurusar Amei pen abang ke. Lasi kadokave aphan ta edon inut Karbi Anglong karkli kaphejo arat aphan.